Queremos dedicarle uno de los temas, un tema de estreno que viene a continuación y que queremos dedicarle naturalmente a las cámaras de Mr. Vato TV, un tema que nos brindaran, un tema hecho en honor a esa maravillosa familia sonidera y por supuesto youtubera de corazón, y me refiero naturalmente al señor Mr. Vato, su señora esposa, para Kimberly y por supuesto a la hermosa Alejandra. Así que le vamos a dedicar esta rola. Vámonos con este tema y viene uno de los temas nuevos que bueno pues nos brindaran Mr. Vato TV y el día de hoy hasta que se nos hizo tocarla y vamos a presentársela a la banda sonidera de corazón y a la banda enamorada. Este tema para la banda de Sin Fronteras 97 con la cumbia de la ardilla que subió al cielo, para el Chino, el Abel, el Martín, mi canal, el Richard, para Juan Carlos Aldair, el famoso puto del Piojo y la gente de San Juanito, Bancoa. Así que para mi hermosa Esme un saludote súper especial. Vamos a bailar esta cumbia que se llama y se titula Los Sonidos del Amor. Vamos a dedicársela al ritmo y al sabor para la banda Samurai Cariciera de corazón de Domingo Arenas, mi hermosa Yani y mi hermosa Jocelyn. Vamos a bailar el tema que se llama Los Sonidos del Amor. Oye, qué sabor, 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 sabor. Y escucha esto, Sonidos del Amor. Fiesta Sonidera TV. Y vamos a bailar esta cumbia con guitarras con sentimiento. Una cumbia con el sello de Mr. Vato TV. Caricia. Oye, qué sabor, sabor. Oye, qué sabor. Oye, qué sabor, sabor. Oye, qué sabor. Oye, qué sabor, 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 sabor. Vamos a bailar. Sabor, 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 sabor. Escucha esto, ¿Y qué? Sonidos del Amor. Vamos a bailar los sonidos del amor. Esta noche caricieros de corazón. Soy cariciero de corazón. ¡Ah, qué pinche temazo, dice! La música de esta escuela. Esta noche, tantita madre tenga pinche chagada. Vamos a bailar que sabrosura. Chévere, que chévere, que chévere, que chévere, que chévere. Para Lalo, mi canal, el Reyercito. Los regañados del barrio de Jesús. ¡Abrazo! Para Kimberly. Para el Topo Totopo, todos los amantes forever, la famosa punquetita. Hoy caritas de Cholula, siempre contigo de corazón. Venga el ritmo. Esta noche, hoy caritas de Cholula para Loli y la niña Samurai. Para Virito Ingobernable, la famosa ropera sonidera. Todos los indelebles del sabor, la pequeña luz. Vanidosos Cruz, siempre contigo de corazón. Caricia. Vamos a bailar como dice. Ahora. Que venga el sabor. Esta noche para mis ahijados, el famoso Jonathan. El famoso ahijanote Jonathan, mi tocayo. Sabor, el famoso muerto imperial es del sabor. Porque ellos son como Don Piti. Otra cosa. Complácenos con la cumbia de los vientos. El fantástico sonido Caricia es otra cosa. Y vamos a bailar que sabor. Es rico. Chévere, que chévere, que chévere, que chévere, que chévere. Llegaron los Edson de los hijos del quinto patio. Mi canal es Zamorita. Toda la mafia de la zona sur. Allá nos vemos el 15. ¡Sabroso! Sí, señor. La organización Lonitud. Mi canal el Víctor Crazy y la hermosa Andy. La famosa Lili. Para el Yobas y el famoso Chiriski. Eric Beto. ¡Abrazo! El famoso Sol. Mi canal el Percho. Toda la banda del Cerrito del Sabor ya presentes con la ardilla. Caricia. ¡Ah, qué pinche chingonería, qué sabor! La Fortaleza, Anónimos 17, mi canal el Nelson y el Felipe. Para Randy, hoy, qué sabor. Cumbia. Vamos a darle bonito. Toda la legión de amigos. Los famosos Latin Brothers. Todos los chicos Chachayambao. Toda la organización Lonitud. Allá nos vemos el 27. Puro San Juanito Tusco de corazón. Abrazo. Mi hermosa Katy. Caricia. Ya nos acompaña mi hermosa Katy. Vamos a bailar sabrosa. Salúdame mis pequeños sabrositos. Todos los pequeños sabrositos de Cholula. Estrellita Esmeralda, el famoso Alex. Ángel, mis amigas, la chinita de Cholula. Para Luis y Yusef. Para Gary. No podía faltar el famoso Zenairo. La banda de Domingo Arena. De parte de la linda Katy, tres cumbiazos de corazón. Cumbia. Vamos a bailar. Chula las guitarras, ¡Aló! ¡Aló!
Vamos a darle bonito. Sonideros del momento. Ya nos acompaña. Ajá. Abra pista. Ya llegaron mis alejados los malditos Tranqui, la Unión Grifa. Toda la banda de Santa María Tianguistengo. El famoso mi canal, famoso Raulito. La familia Peña. El famoso Huicho y el famoso Zafiro. Para el Cenizo. El Rico. El famoso Jerry. El Carritos y todos los que faltaron. Hoy y siempre con su padrino. Caricia. Así bonito, organización Huepa aquí. Ya nos acompaña los reyes de la gira: Juan Carlos, TNT, DJ John, TNT, DJ Gus, Giovanni Power, Iván Itaque, mi hermosa nena Jazz, Jane, la chica maravilla, la pequeña Sai, Tóxica Lina, hermosa Dulce, chiquita Ana, el chamaco tóxico, mi canal El Sánchez, mini tóxica Sally, mi hermosa Red, siempre invitados, jamás igualados de corazón. Caricia. Vamos a bailar. Chévere, que chévere, que chévere, que chévere, que chévere. Mi canal el famoso Chino. Y toda la banda de Frontera 97. Ajá, ajá. Virgen de Guadalupe, tú que estás en las alturas. Cuídanos en todas nuestras aventuras. Los famosos Golden Boys. Mi canal el Huicho y el Juanito y el Cotorra. Para el Güero y el Mauricio. La pequeña F. ¿Tiene frío, jefa? Sin miedo al éxito, jefa. Vamos a bailar. Esta noche la organización número 1 en toda la banda de Huejotingo. Los tóxicos del sabor siempre contigo. Para el Ige Rodríguez Charal y su gran amor. La hermosa Joana, Emma, la placa y el Gollito. Mi canal en sangre. Caricia. Ajá, ajá. Todos los famosos chicos. Chicos, ya llama. Vamos a bailar el famoso Piqui Largo y el famoso Lalo. Para el Santana, el Borrego y la hermosa Glenda. El Chistoso y Oreja. El famoso Fercho, las bandas unidas, Latin Brothers. Chicos Fantasma. El famoso Barça. Toda la banda de Tlaxcalita la Bella. Discos Mari. Hoy en cabina central. En cabina central, los hermanos Carrera. Sonido Caricia de corazón. Sin pensarlo te conocí. Ahora todo el día mis pensamientos son para ti. Mi hermosa, muy hermosa Adairani. Cortesía del Chino. Frontera 97. Chévere, que chévere, que chévere. Caricia. Oye, qué sabor. Llegaron los príncipes del Huepa. Huepa, Huepa, sabrosa. Sabor. Mi canal el Muéganos. Ya nos acompaña la famosa Beba Plus. Siempre con nuestro padrino. La organización Sin Fronteras 97, todo San Juanito Pangoa, el famoso Chino y el Abel. Esta noche ya nos acompaña mi canal, el famoso Gabino, Abel Martín, el Richard y Juan Carlos Aldaín, y el famoso Mono Pegador, allá en Silotepec, Estado de México. Toda la perra vida con nuestro padrino. ¿Quién? Caricia. Llegó mi hermosa Cari, la de los ojitos bonitos, sí señor. Sí, ¿verdad? Para el Patillas y todos los metálicas de la popular, sóplamelo, Cari. Llegó mi canal el Patillas y los metálicas de la popular. Se va mi hermosa Carly, la chica de los ojitos bonitos. Se va. Qué bonita cumbia, damas y caballeros. El tema llamado y titulado Los Sonidos del Amor, Mr. Vato TV.